Хресченсем хӗле хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ ҫулталӑкӗпех пулса пырать теҫҫӗ фермерсем. Выльӑх апачӗ янтӑламалла, фермӑсене юсамалла, ҫӗннисене тумалла. Нумаях пулмасть Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн пӗрлешӳре икӗ вите хута кайрӗ. Малтикас Ялтӑрари ӗне ферминче ӗҫ шавӗ тӑрать. Йывӑр тиевлӗ машинсем пӗрин хыҫҫӑн тепри куккурус турттарса килеҫҫӗ. Унран силос хатӗрлеҫҫӗ. Предприятире ҫулталӑк ҫурӑлӑх апат янтӑланӑ ӗнтӗ. Ҫакӑнта энергие перекетлекен техника пулӑшать. 10 000 гектар ҫӗре 15 механизатор тирпейлесе ӗлкӗрет. Июнь-июль кашни кунах ӗне выльӑхсем валли апат хатӗрлесе пынӑ. Вот паянхи кун тӗлне илсен 1500 тонна утӑ хатӗрлесе хунӑ, 4000 тонна улӑм прессовать туса хунӑ. Ҫавӑн пекех 12 000 тонна сенаж нумай ҫул ӳсекен курӑксенчен и паян хатӗрлетпӗр вот кукурузӑран силос. Эпир уже пӗр ямӑк хутӑмӑр, 10 000 тонна. Хуҫалӑхра 1400 сӑвакан ӗне, пӗтӗмпе 3000 те 100 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсене тӑрантарма талӑкне 60 ытла тонна апат каять. Ӗнесене кунта чӗр курӑк мар, ҫулталӑкӗпех монокорм параҫҫӗ. Ҫакӑ сӗт сӑвӑмне лайӑх витӗм кӳрет. Пӗр кунра предприятире 22 пин тоннӑран кая мар сӗт сӑваҫҫӗ. Кашни ӗнерен вӑтамран 18 литр. Ӗнесене лайӑх тӑрантармасан, рационпа ҫитермесен вӗсен сӗт памаҫҫӗ вӗсем. Паян апларах ҫитерсен, ыран апларах ҫитерсен вӗсем пӗр пек парса пымасан сӗт парӑмӗ чакать вӗсен. Паянхи куна эпир ҫитеретпӗр, кукурузный силос ҫитеретпӗр, сенаж, кӑҫал хатӗрленӗ сенажа ҫитеретпӗр и добавкӑсем. Унсӑрӑн ӗнесем сӗт памаҫҫӗ. Хуҫалӑхра ӗнесен шутне ҫулсерен 15% ӳстереҫҫӗ. Предприятире сӗтпе ӗҫлеме тупӑшлӑ пулнине тахҫанах туйса илнӗ. Иртнӗ ҫул пин пуҫлӑх вите хута янӑ. Кӑҫал вара тӑватҫӗр пуҫ пӑру вырнаҫмалӑх вите тата 500 ӗне валли ферма туса пӗтернӗ. Вӗсене ҫак кунсенче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗ хутшӑннипе хута ячӗҫ. Предприятире тӑрӑшакансем каланӑ тӑрӑх, ӑна хӑпартма 70 миллион тенкӗ тухса кайнӑ. Витене хальхи йышши материалсенчен ӑсталанӑ. Стенасем ҫӳхе пулин те, вӗсем ӗне валли кирлӗ чухлӗ температурӑна тытса тӑма пултараҫҫӗ. Ҫывхаракан хӗл Элӗк районӗнчи Новый путь хуҫалӑхра тӑрӑшакансене те хӑратмасть. Кунта та выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ хатӗрленӗ, витесене юсанӑ. Ҫуртсем туса пыратпӑр. Кӑҫалхи ҫул икке пӗр турӑмӑр уже выльӑх валли. Пӗри ҫак Юлӑш ферминче родильнӑй теленӗ турӑмӑр. Ӳҫӗр Чӑваш Сурӑм ферминче тепӗр телятник туса лартрӑмӑр. Апачӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Апачӗ сахал мар. 48 000 кормовых, центнер кормовых единиц тесе калатпӑр, хатӗрленӗ. Вӑл шутран 28 пине. Пирӗн только зерно фураж тесе калатпӑр. Вӑл полтора-два года пурӑнмашкӑн спокойно ҫитет. Ним те хӑрамалли ҫук унта. Хуҫалӑхра выльӑха куккурус сенажӗпе, силоспа тата тӗрлӗ тутлӑхлӑ хутӑшпа апатлантараҫҫӗ. Ҫакӑ сӑвӑма ӳстерет. Ҫулталӑкне пӗр ӗне 9000 литртан кая мар сӗт парать. Хресченсене чӗртавар хакӗ йӳнӗ пулни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Вӑл кӗркунне те хӑпарман. Апла пулин те предприятире тӑхӑр уйӑхра сӗт сутса иртнӗ ҫултипе танлаштарсан 9 миллион тенкӗ ытларах тупӑш тунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.